Nyob zoo na cov phooj ywg uas sawv daws, hnub no nkees nkees nyob thiab coj peb los mus saib lawv uas nim no twv pov na, coj lawv twv pov rau peb saib ua ke nim no. Zoo tias yuav lom zem heev rau peb na, ces peb los mus saib saib os. Kuv coj peb los mus saib lawv twv pov ua ke nim no na. Cov no ib co hluas nkauj lawv tuaj twv pov no na. Txaus saib lawv ua dab tsi nim no na. Mus nias kiag daim no yom. Saib na, tawm dab tsi los na. Place your bet, please. No more bet. Sim na, tus tom no tau yim, tus tod tau plaub, leej twg yeej na. Banker has six. Ib yam nkaus xwb. Player has six. Tie. Nyiaj los tsis tau, poob los tsis poob. Place your bet, please. Saib na, saib lawv twv pov na. Yus tsis txawj ua los yus saib lawv twv. Saib zaum no na, leej twg yeej na. Tus los mus nrog lawv twv mas tus no, piv txwv xwb tsis tau mus nkag na. Ho tus no yog tus tswv hauv no. Leej twg yog tus yeej na? Tus twv tau peb. Leej twg yeej? Ua yog, ua yog tau ib xwb ces swb zaum no. Ua yog lawv tseem tau ib xus nce tau ib yeej kiag thiab lauj. Zoo siab tshaj plaws. Place your bet, please. Ib na, 20 vib nas this. Tus no yog tus mus nrog lawv twv. Ntawm no yog tus tswv hauv lub tuam txhab no. Cov nyiaj koj tso nyob ntawm no, koj tso ntau tso tsawg nyob no tag nrho na. Peb saib na, yog koj tso nyiaj ces koj ntaus no confirm no ces mus xwb os. Ob, ib, zero. Saib leej twg yeej zaum no na, tus twv yeej los tus tswv yeej na. Tus twv tau plaub, tau xya. Ua yog yeej kiag thiab. Tso ntau tau ntau ces yog twb tau ob zaug ces tau. Nej saib mas twv pov ces twv li no xwb tiag. Place your bet, please. Saib zoo zoo os, rov qab twv dua. Thib no nej yuav nrog kuv hais tias tus twv yeej los yog tus tswv tuam txhab yeej. Thov kom tus twv rov qab yeej zaum no dua na. No more bet. Saib zoo daim duab, daim phaij, daim phaij yuav tawm los na. Lub ntsuab ntsuab no yog tus twv, lub liab liab no yog tus tswv. Ua yog rau kiag. Yeej dua thiab lauj. Lawv tau peb xwb. Ua li no, tso ces yeej tiag zaum no, tso nyiaj na. Tso nyiaj ces yeej li no. Tus pem no los ua lwj ua liam li thiab lauj. Tib co hnav li no haib haib tuaj xwb los saib lawv twv pov hauv no mas lom zem tag tas li. Rov qab yog tus twv yeej dua na, rov qab hais dua, nej tsis nrog kuv hais, kuv hais tau ces kuv yuav nyiaj na. No more bet. Xyuas saib os, tus twv yog tus no. Tau xya lawm, kom lawv txhob nto xya kiag li. Ok, yeej kiag thiab lauj. Plaub zaug no ces tso ntau ces twb kuv hnab tshos lawm. Ok. Ua no ces rov qab mus dua na, ces peb mus saib nim no maib tshiab os. Maib tshiab ces peb mus xaiv no na, tam sim no mus xaiv qhov no saib puas muaj dab tsi na. Maib tshiab na, ua yog zoo nkauj tshaj plaws li yog yog, los peb saib cov phooj ywg, los peb saib lawv twv pov. Nej saib na. Peb saib lawv twv pov na, qhov no twb, nws twb tso ib co ntej nws thuav tawm yog Place your bet, please. Saib leej twg yog tus yeej nraum no na. Yus yog tus twv yus yuav tsum yeej. Qhov no ntawd, koj tso 500 ces tso qhov no na, koj tso ntxiv ces ntaus lub no nyiaj tawm los koj mam tso ntxiv. No more bet. Ok, yus yog tus twv. Saib tau pes tsawg? Ub, tau xoom xwb. Ub, lawv tau xya. Ne, yus tau ib xwb, teg kom yus yeej kiag kom yog xya. Ub, swb lauj, ua zaug swb ib zaug lauj. Banker win. Ua zaug swb ib zaug lauj. Place your bet, please. Loj lawm cas. Yuav tau saib neeg thiab os, cov los nrog yus twv phaij na. Rov qab twv dua, yus yog tus twv yuav tsum twv dua. No more bet. Qhib kiag yus daim ua ntej seb yus tau li cas rau na. Kuv daim no kuv tau nim no uas xoom xwb na, lawv tau rau na, kom teg tom no kuv tau kiag cuaj na. Ua yuav kuv tau kiag. Banker has eight. Swb kiag dua. Player has one. Banker win. Ib xwb es. Plaub thiab xya 11 xwb na. Place your bet, please. Plaub thiab xya 11 xwb, swb thiab. Tsis ua cas, zaum no mas yog zaum thib peb na, rov qab ua dua ib zaug, kuv tseem yog tus no dua na. No more bet. Ua yog, xoom tau yim kiag, ua yog yeej lauj zaum no. Player has eight. Player win. Yeej kiag lawm, yeej kiag lawm. Nws cav hnia kuv ib pas thiab. Nej cov saib, peb saib no mas txaus luag kawg li os. Nws hnia ces yog nws hnia yus tus saib nws los hos. Nej cov uas saib nws los nws hnia nej tib si li os. Zaum no rov qab twv dua na, poob ob zaug lawm tau ib zaug qhov no ne sav. Tau kiag na zaum no. No more bet. Tawm kiag los. Ua yog tau peb, ua yog tau xya, nws swb kiag, nws swb kiag, nws swb kiag zaum no. Nws yeej tsis yog daim cuaj li. Ab yam, nws ces swb li tau ob zaug. Nws hnia kiag hnia kiag xwb tiag. Ua yog, peb saib dua maib tshiab na. Tsis ua li cas, thib no rov qab los mus nrog lawv sib twv. Zaum no mas los mus twv tus tom no seb. Tus no 13 13 lawm. Twv tus no seb yuav ua li cas tuaj. Xyuas saib na. Place your bet, please. Cas tseem muaj ib leeg suab nrov ploj loog thiab ne. Nim no zoo no xwb yuav yeej na, tso qhov no kiag. Ib xam tias tso 500 no na. Tso kiag 500 no. Swb ces poob 500 lawm, lawv noj kiag. Tsis ua cas. Tsis ua cas, rov qab tso dua. Ib xam tias yus yog tus no, tso kiag 500 no thiab. Tab yus tsis tau tso nyiaj tiag tiag na ces nws tsis tau. Piv txwv xwb na. Tib co poj liab los kiag xwb na, saib mas nws no xwb tiag. Peb, ob, ib, zero. Zaum no yeej kiag. Yeej kiag, yeej kiag, yeej kiag. Plaub, peb, cuaj. Ua yog, swb lauj. Poob ib phav no na, piv txwv os. Place your bet, please. Rov qab mus dua. Vim lub no mas nws tus liab yeej ntau dua na. Tab sis tsis ua li cas.